Ngarang Mergunchai Namburgi imanaba amagi luhongba chatlubada ayakna halakpada luhongma loiduna halakpada lambida kanaguma iche niche amagi yamna fajaraba khongup maningamna taduna leirame masi ubada fajamandana masi oksal lauge honabada Tata Ratan Mukesh Ambani Gautam Adani faubuna masigi oksana se lawba ngamoi haiduna okba ngamoi haiduna makut thangatkhre amuktang yengminasi mayam ichanasi na tariba awaba phibam masi ngarang Mergunchai Namburgi imanaba amagi luhongba chatlubada ayakna halakpada luhongma loiduna halakpada lambida kanaguma iche niche amagi yamna fajaraba khongup maningamna taduna leirame masi ubada fajamandana masi oksal lauge honabada Tata Ratan Mukesh Ambani Gautam Adani faubuna masigi oksana se lawba ngamoi haiduna okba ngamoi haiduna makut thangatkhre amuktang yengminasi mayam ichanasi na tariba awaba phibam masi